şehr. Tenezzelül melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emrin selâm, hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu mâ teqaddeme min zenbih. Sadaka Rasulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Qadir gecesi haqqında olacaq. Sayğılı musulmanlar, Yüce Allah eñ büyük mücize olğan Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimni Peyğamber Efendimizge mubarek Qadir gecesinde endirdi. Bütün insanlıqqa emniyet ve saadet yollarını köstergen, elbette ki, Quran-ı Kerimdir. Sevgili Peyğamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlıqnı Quran-ı Kerimnen aydınlatqandır. Hutbemizniñ başında oquğanım Qadir suresinde Cenab-ı Allah bizlerge şöyle buyurmaqta, Doğrusı, biz Qurannı Qadir gecesinde endirdik. Qadir gecesiniñ ne olğanını sen bilesiñmi? Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır. Melâikeler ve Cebrail o gece Rableriniñ izninen er türlü iş içün ederler. O gece tañ yeriniñ ağarmasına qadar bir esenliktir. Aziz musulmanlar, Peyğamberimizge özünden evelki adamlarnıñ ömürleri kösterildi. Sanki ümmetiniñ ömürlerini qısqa olıp, başqa ümmetler yapqan amellerge yetip olamaycaqlar kibi köründi. Şunıñ üzerine Yüce Alla Peyğamberimizge Leyletül Qadrnı biñ aydan hayırlı olğanını bildirdi. İbn Kesir işbu sureniñ tefsirinde şöyle ayta, Evelki ümmetlerden bir kişi biñ ay Allahnıñ yolunda can-yürekten ibadet etkeni rivayet etildi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve musulmanlar bundan acepke qaldılar. Peyğamber Efendimiz ümmetine de böyle olmasını arz etip, Ey Rabbim, ne içün menim ümmetimni başqa ümmetler içinde ömrüni qısqa, amelini az ettiñ? dedi. Buña qarşı Allahu Teala, Leyletül Qadr saña ve ümmetiñe o adamnıñ ibadet yaptığı biñ aydan daa hayırlıdır, buyurdı. Qadr gecesi azamet ve şeref gecesi demektir. Bu gecege Qadir gecesi denilmesiniñ sebebi de bu gece içinde yüce bir kitapnıñ Cibril-i Emin vasıtasınen sevgili Peyğamberimizge endirilmesidir. Nitekim Baqara suresinde Yüce Alla bizlerge şöyle buyurmaqta, Ramazan ayı insanlarğa yol kösterici, doğrunıñ ve doğrunı egriden ayırmanıñ açıq delilleri olaraq Qurannıñ endirildigi aydır. Bu ayetten, sayğılı cemaat, añlaşılmaqta ki, Quran-ı Kerim Ramazan-ı Şerifte ve Qadir gecesinde endirilgendir. Peyğamber Efendimizniñ eñ büyük mücizesi Quran-ı Kerimdir. Sevgili Peyğamberimiz qalplerni onıñnen elde etti. Göñüllerni onıñnen nurlandırdı. İnsanlıqnı onıñnen hidayetke yetkizdi. Bunıñ içün Qadir gecesi şerefli ve nurlu bir gecedir. Peyğamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde, Kim Qadir gecesini faziletine inanaraq ve mukâfatını da Yüce Allahu Tealâdan bekleyerek ibadetten keçirse, o kimseniñ keçmiş günahları bağışlanır, dep buyurdı. Sayğılı musulmanlar, Qadir gecesi biñ aydan daa hayırlıdır. Yani onıñ feyiz ve bereketi biñ aylıq ibadetten elde etilecek savap ve mukâfatınen oña eş olamaz. Bu geceniñ haqqını degerlendirip, ibadet, dua ve istiğfarnen keçirgen ebediy alemge biñ ay qadar baqiy ve bereketli bir ömür qazanır. Aslında bu geceniñ degerini künnen ve aynen ölçelmeycek derecede büyüktir. Sayğılı cemaat, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Ramazan-ı Şerifniñ soñ on kününiñ gecelerinde daima. ibadetke berilir edi. Bu gecelerde aile azalarını da uyatır edi. Hazreti Ayşe anamız bir kün Peyğamberimizge bu sualni bergen edi, Ya Resulallah, Qadir gecesini qaysı gece olğanını bilip ve o geceni idrak etsem, Cenab-ı Allahqa nasıl dua etmeliyim? Peyğamber Efendimiz şöyle buyurğandır, De ki, Ya Rab, Sen çoq afu eticisiñ, afu etmekni sevesiñ, meni de afu et. Sayğılı cemaat, Allahu Tealâğa hamd ve senalar olsun ki, bizni mümin olaraq yaratıp, bu mubarek künlerge eriştirgendir. Bu mubarek gece müminler içün baştan soñuna qadar selâmetlidir, hayırlıdır ve bereketlidir. Allahu Tealâ cümlemizge Ramazan ayını, Qadir gecesini mubarek eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû.